Wow, lihat teman-teman. Widih, ada tumpukan benda-benda yang berlumpur. Wow, sangat kotor dan berlumpur. Oke teman-teman, kita kumpulin semuanya ya. Wah, di sini sudah ada tempatnya. Widih, mainan pertama. Nice. Warna hijau, merah, biru, dan oranye. Wis, gokil sih. Berwarna-warni. Wah, kurang. Widih, hiu sepertinya. Gokil. Wah, palutor sepertinya. Mantap sih. Wah, sangat kotor dan berlumpur. Wah, gajah sepertinya. Nice. Nah, ini yang terakhir. Oke, lihat teman-teman, semua mainan berlumpur sudah kita kumpulkan. Ayo kita bersihkan. Let's go. Wow, lihat teman-teman. Widih, di sini sudah ada air bersihnya ya. Oke, ayo kita bersihkan mainan yang berlumpur. Wah, warna oranye. Langsung bersih. Seekor bunglon. Mantul. Nah, teman-teman, kita lanjut lagi. Widih, ada seekor bebek. Keren sih, taruh sini. Nah, teman-teman, kita bersihkan yang ini. Widih, langsung bersih. Seekor gajah. Keren sih. Selanjutnya, kita bersihkan warna kuning. Lihat teman-teman, ada seekor kucing. Mantul. Wah, warna merah. Keluarlah seekor buaya. Nice. Nah, teman-teman, kita bersihkan warna hijau. Keluarlah seekor kura-kura. Wah, mantap. Oke, selanjutnya warna merah. Muncullah seekor bebek angsa. Keren sih. Wah, yang ini besar sekali. Tahun apa ya? Langsung bersih. Hiu megalodon. Wah, sang predator laut. Oke, kita bersihkan lagi. Nah, hewan apa ini? Langsung bersih. Seekor serigala. Wis, gokil. Oke, teman-teman, kita bersihkan yang ini. Keluarlah seekor badak. Mantap. Warna merah. Langsung bersih. Seekor singa laut. Gokil sih.
Wah, yang ini unik sekali. Wehehe, lihat teman-teman, ada laba-laba. Wis, mantap sih. Wah, hewan apa ini? Unik sekali. Muncullah Dimetrodon. Wah, warna merah. Langsung bersih, seekor harimau. Wah, harimau putih. Mantap sih. Nah, teman-teman, kita bersihkan yang ini. Wadidaw, keluarlah seekor ayam. Ayam jantan. Nah, teman-teman, kita lanjut lagi. Langsung bersih, seekor zebra. Wah, yang ini unik sekali. Hewan apa ya? Langsung bersih, seekor gurita. Hewan laut. Nah, teman-teman, kita lanjut lagi. Nah, ada belalainya. Hewan apa ini? Muncullah seekor gajah. Mantap. Langsung bersih, seekor tawon. Wah, warna hijau. Widih, beruang teman-teman. Seekor singa. Wah, ini kecil sekali. Langsung bersih, seekor kuda Nil. Mantap. Nah, ini yang terakhir. Wih, lihat teman-teman, ternyata palu Thor. Palu superhero Thor. Widih, lihat teman-teman, semua mainan berlumpur sudah kita bersihkan. Terima kasih sudah menonton.